Республикӕйы районты дӕрддзӕф хъӕуты нацпроект здравоохранение фӕрцы медицинон лӕггӕдты исыны хъуыддаг фенцондӕр. Медицинон куысты уавӕрты бабӕрӕг кӕнынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Сӕ радон рейды тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Республикӕйы районты дӕрддзӕф хъӕуты нацпроект здравоохранение-йы фӕрцы ныр медицинон лӕггӕдтӕ исыны хъуыддаг фенцондӕр, сӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕхуыздӕр. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Биноныгӕй Ӕрӕфы районы Ӕхсӕрысӕр, Дзынагъа ӕмӕ Стырдыгуры ногарӕзт фелсырон-акушерон пункттӕм ӕркасты фӕстӕ. Медицинон пункты цӕттӕдзинадӕй разыйӕ баззадысты. Сӕхӕдӕг арӕзт сты тынг дзӕбӕх, дзӕбӕх сӕ сремонт кодтой, дзӕбӕх сӕ сарӕзтой, хостӕ дзы ис, адӕм дзы кусы. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы ма дзы ноджыдӕр цӕмӕй адӕм куса, фӕлӕ уал ныр цы уавӕр сты, уый нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, адӕмӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын, кӕмдӕр цыдӕр ӕххуыс сын цӕмӕй дохтыртӕ акӕной, уый тыххӕй. Кӕд тагъд медицинон ӕххуысы къарет бынатмӕ уайтагъд бахӕццӕ вӕййы, уӕддӕр бастдзинады фарстатыл хъӕуы бакусын. Медицинон куыстуат специалисттӕй цух не ййафы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕнысан кодтой лыстӕг хъуыддӕгтӕ фӕхӕццӕ сӕ кӕндзысты Ӕрӕфы районы сӕйраг рынчындоны разамындмӕ. Арӕзт нӕма у связи ӕмӕ интернеты уавӕр, стӕй аптечный пункттӕ дӕр конд нӕма сты. Тагъд рӕстӕджы уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцӕудзӕн. Назарты Ларисӕ цӕры Лескены. Медицинон лӕггад кӕны цыппар хъӕуы цӕрджытӕн Дзынагъа, Москӕ, Одола ӕмӕ Стырдыгуры. Ӕрӕджы сси программӕ Земский фельдшер-ы архайӕг, радтой йын сертификат 500 000 сомы. Ӕмткӕй райсгӕ ацы къабазы кусы 34 азы, йӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы. Уӕлдай ӕхсызгон та йын у, ног уавӕрты кӕй кусы, уый. Ныртӕккӕ цӕрджытӕ цӕуынц диспансеризаци, уыимӕ ӕппӕт медицинон процедурӕтӕ ног уавӕрты цӕрджытӕн сӕ бон у пункты ацӕуын. Тынг ӕнцондӕр фӕци, ам алцыдӕр дзы ис, ӕрбацӕуын сыгъдӕг. Мӕ дӕ хъуыддаг бакӕ. Рынчынтӕн дӕр сыгъдӕгдзинад, хорздзинад кӕнӕм, архайӕм семӕ, кӕнӕм сӕ хъуыддаг сын. Мах феххуыс кӕнӕм, адӕймаг куы ӕрбацӕуа рынчын, уӕд ын йӕ давлени сбарӕм, кардиограммӕ йын скӕнын. Уколтӕ йын скӕнын, цӕмӕй йӕ давленийӕн хостӕ йын раттӕм. Температурӕ дӕр сывӕллон тӕвд куы кӕна, уӕд уымӕн дӕр фӕӕххуыс кӕнын. Ныр та райдыдта диспансеризаци ӕмӕ уыдоны хабар дӕр кӕнын. Дӕрддзӕф хъӕуты фелсырон-акушерон пункттӕ ӕххӕст сты алцӕмӕй дӕр, нӕй дзы ӕрмӕстдӕр хостӕ уӕй кӕныны гӕнӕн, фӕлӕ уыцы хъуыддагыл дӕр кусынц. Ныридӕгӕн уал фӕнд кӕнынц кассӕйы аппараттӕ балхӕнын, цӕттӕ кӕнынц специалистты. Уӕдмӕ та уал дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хъӕудзӕн хъӕугӕ хостӕ балхӕныны тыххӕй цӕуын Цыколамӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.